lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng vtōshì laq lú ni, shvngbe svng pà mvrà yalvbán nø angwà nár pungwà lvbán wà lvbán svng Gvray jejú vdùng taq pà mvrácè gùng lun bǿshà. Rø vdu we mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 58 tut 7 ciq kèní 10 ciq, mòngkà níciq 2 Korin 2 tut 1 ciq kèní 5 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 13 ciq kèní 16 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mòngkà tiqciq taq døngman we bv̀nlì wáshì lòngí nàò gá lòng nø dø vdùng taq gá lòng nø nàò dø lòng nø nv̀m dø shv̀l longe wae. Mòngkà níciq dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì kaq svng shvriò we mòngkà taq nø Korintu kaq ang di lú ngì we nø wurgáng mvdv̀m shvt vhǿm bǿà we Kristuò wurgáng tvrà taqkèní dvgá gapà gø màdvshá ngò. Namaqò kv́mnøt nø vsvng rìò paqzí taqkèní mø̀í Gvray svngò kùngaq vzv̀m taqkèní wa døngngàng lúne wa shø̀n nø shvdǿme. Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesu ang lv̀mboqrì svng shø̀n we nø namaq nø rvgaq tø̀mò shvlaq gá lòng èínønge wa a lòe. Rvgaq tø̀mò shvlaq nvng rvgaq tø̀mò gá lòng wa we taq Vkàngpè Yesuí nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq kàshvbóng shvlaq nvng gá lòng svng ang lvjø̄m lù taq sórí dvzv́r dvzvmshú lvpat svng shvngøt dvtúòe. Nøngmaq shvngbe svng rvgaq tø̀mò shvlaq nvng rvgaq tø̀mò gá lòng wáshì lúnlv́m rvt ègoì we mòngkà gø íe. Rvgaq tø̀mò shvlaq wáshìe wa we taq Gvray svngò móngdan dvpvt vjú zí lún gø wáshì lúnlv́m dvpvt dvkv́m we dvzv́r lòng gø íe. Angdè shvnvng tiqdá vsvng rì kaq shvla we tvrà svng dvshat nø yv́ng dvzv́rlv́m dvpvt vjàng laqyà shvlá dvtan dvzv́r we tvrà gø íe. Rvgaq tø̀mò gá lòng wáshì lúnlv́m dvpvt mvdøng angké nø Vkàngpè Yesu Kristuò shvngøt dvtú dvkv́mkà svng vtōshì lòng íe. Wemèpvng chaqdap bv̀nlì tvmu taqkèní dvtanshì lòng íe. Angdè èkv́m dø tiqdvchá shø̀n we tvnúngshì we cúnshàì lòng íe. Shagóng nvng cing we mvrézā bv̀nlì rì Mati dvbùshv̀ng mòngkà 25 tut 31 ciq kèní 40 ciq taq shø̀n dø tiqdvchá kadø íe wani ngà svrí shø̀ng dvgvp namaqí ngà svng shèv́m yv̀ngshà. Ngà bár dvgvp namaqí ngà svng shèaq yv̀ngshà. Ngà zaqlè wv́ngshø̀ng dvgvp namaqí nàto yv̀ngshà. Gwálv́m màdáng dvgvp namaqí dègwa yv̀ngshà. Ngà zang dvgvp namaqí nàsùng yv̀ngshà. Yalòng mòngkà ciqrì nø shagóng nvng cing we dvsházā tubø̀m bv̀nlì rì íe. Vkvt dø í we bv̀nlì rì wáshì lòngí rvgaq tø̀mò shvlaq rvgaq tø̀mò gá lòng rì wáshì lú nìe. Shvlaq nø kíshaq bv̀nlv̄m nìnø vrá lvkí long dø wá màshvla rvt paq vjú màvl pv̄nglap svng gurò nø vsvng í lv̄mlv́m wa íe. Svmigwìn shvrúngrà taqlè shvrúngò nø chø̀m taq v̄l rì shvngbe svng dvgá v̄llv́m rvt lè íe. Namaq nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì dvpvt gá lòng èínønge wakà nø vsvng kaq shvgùn shvring we kà íe. Vrá nø wegǿí wá rà lòng bv̀nlì døngjá svri bǿà lòng svng gø dvdvm dvzv́re. Mòngkà taq shvlaq nvng gá lòng svng ang lvjø̄m gvzà vchak dø lv́ngshì lòng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp tìng gvyaqshì we yvk we vdùng yv́ng kèní shøpshì weí dvgá ae ang lvjø̄m v̄le. Pvlàcè lap taq ang lvjø̄m svng pǿnà we nø shvlaq salt døngngàng dø kíshaq v̄le. Parmenas kàsvdiq dønge, loyalty døngv̀nge, durability vlǿmv́m daqe, fidelity vjú zí lúne, usefulness dvshàn dvshé ràe, purification vkvt dø ang lvjø̄m rì v̄le. Gálòng, light, nøt mvcø̀n dvgǿshìe, awareness mvkǿm mvdøp, knowledge dvdvm rǿn we nøt, understanding vkvt dø í we ang lvjø̄m rì v̄l lòng svng shá lúnshìe. Kàngpè Yesuí nø ang mèpvng zv̀nrì gǿ vrv̀m kaq svng rvgaqò shvlaq, rvgaqò gálòng èínønge a lòe. Vkàngpè Yesu shø̀ne, rvgaqò shvlaq, rvgaqò gálòng kadø wa lvbø̀n ni ma, mvme paqcí kø̀mzøp rìí dvtit tvle nø vrūò we kàru svng vrá tiqkvt dvtit tvle mvyǿe. Werì nø tiq taq Yesu kaq shá lún høq wáshìe. Vní taq Yesu vdùng taq vháng vlún té mv̄nshìe. Vshø̀m taq Yesu Kristu kaq svng noqngø̀ mìe. Vbì taq Yesu Kristuò mòngkà svng dvtit tvle nø dvshere. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nøngmaq nø kùngàshaq cà mì rì íshàe. Inìgø Vkàngpè Yesu nøt í lòng svng cv́n dvgø mì lòngí, Vkàngpè Yesu nøt zømshì we, Vkàngpè Yesu shvrúng we dvzv́r dvzømshúrì wáshì lún lú ngìe. Màtí dvbùshv̀ng bòngkà 5 tut 13 ciq, 14 ciq vdùng taq, namaq nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì dvpvt shvlaq èínønge. Namaq nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì dvpvt gálòng èínønge wa dø tiqdvchá rvgaq tø̀mò gálòng wáshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Rvmnvng cèrì íe ètàò we, yagv̀m zaywàcè gvzà vnvpme, nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Rvmnvng cèrì íe ètànønge, yagv̀m zaywàcè gvzà ngvre, nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagv̀m zaywàcè íe, bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagv̀m zaywàcè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe ètàò we, yagv̀m zaywàcè gvzà vnvpme, nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagv̀m zaywàcè íe, bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagv̀m zaywàcè íe zí lúne. Lishì dv̀njà rá, nøt taq èyor tø, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Yvkvm cé wángcè èzí lvnge. Yvkvm cé wángcè nø Yesu íe. Nø shvra mungmiq yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvrabín koqkvm pè Francis Singapore móngdàn svng dìlv́m í we zaqlè tvrà taq dvpvt té bǿì we shaqrerì svng vsù ngò we ralv̀ng dvp nvng Catholic Junior College shvràrì svng di nø vriqlv́m í we shv̀ngkà. Shvrabín koqkvm pè Francis nø September 3 ni kèní 13 ni høqshaq gùshv̀ng zaqlè tvrà dìlv́m dvgǿshaq í bǿì we dang dvtú lú ngà we íe. Welòng zaqlè tvrà nø Asia Pacific dvbùshv̀ng zaqlè tvrà wa we kà vgo taqkèní íe. Pàwálv́m wani shvrabín koqkvm pè Francis nø September 3 ni kèní 6 ni høq Indonesia, September 6 ni kèní 9 ni høq Papua New Guinea móngdàn, September 9 ni kèní 12 ni høq Nv̀msvr Timor móngdàn nvng Singapore móngdàn rì svng dvbùshv̀ng zaqlè tvrà ngà ngv̀m we gø íe. September 9 ni kèní 13 ni rvtøq vdòng taq Pope Francis nø Saint Teresa vbvt svrǿng bǿì we shaqré vsùng shvrà tiqlòng í we ralv̀ng dvp svng gø Catholic Junior College shvràrì svng gø vriq nø yv̀ng bǿò we íe. Yanǿngò Pope Francis angò dvbùshv̀ng zaqlè tvrà nø vshø̀m lvbán døp rvtø̀ naqvm we svng gø sha lunshìe. Shvrabín koqkvm pè nø Singapore móngdàn ò President Tharman Shanmugaratnam nvng gø we móngdàn ò vsúyaq vgo í we Lawrence Wong nvng gø vhømlv́m í we dang sha lunshìe. We tvyø̄rì nvng cing nø shvrabín koqkvm pè nø September 11 ni taq Singapore móng svng tuqvm weí nø Singapore móngdàn taq vl we Jesus shvrúngshúrì nvng Xavier Retreat Center taqø vhømlv́m í we íe. Wemèpvng nø shvrabín Francis kaq svng Parliament róng taqø shvrabín koqkvm pè svng vtolv́m tvyø̄ svng dìlv́m í nø we tvyø̄ taq móngdàn vsúyaq vgorì nvng gø vhømlv́m í longe. Wemèpvng September 12 ni rvtø̀ dørø̀m 5 nari taq nø Singapore móng ò shìwà chø̀m tø̀ngnø taq mìsa vjúrøt tvyø̄ svng wàlv́m í longe. Lvpat vsvk té bǿì we shaqrérì svng vsù ngò we shvrà Saint Teresa rvlv̀ng dvp nvng Catholic Junior College svng nø September 13 ni taq vriq bǿò we íe. Shvrabín koqkvm pè Saint John Paul II nø Singapore móngdàn svng 1986 nøng taq rvtø̀ 5 nari zaqlè wv̀ng vriq we wáshì yà ngì. We zaqlè tvrà nø Bangladesh, New Zealand nvng Australia móngdàn rì svng vriq yà ngà we íe. We dvbùshv̀ng zaqlè tvrà svng gø Asia Pacific wa nø kà vgo kèní ngang yà ngì we zaqlè tvrà tiq lòng gø íe. Yaboq Pope Francis ò zaqlè tvrà nø tiq shvlá høq rvtø̀ naq we zaqlè tvrà í lòng nø lvpat 87 nøng gøm bǿì we shvrabín koqkvm pè ang dvpvt nø gvzà ni rvtø̀ yv̀ng we zaqlè tvrà gø í longe. Pope Francis nø hípøt híciq za we vna nvng cvyø̄ mè ngéshì bǿì we rvtø̀ mèpvng kaq nø rúngdvng lìng kèní wa dì bǿì we íe. Shvrabín koqkvm pè Francis nø vbat vsvk svrǿng lú ngì we ínìgø mànarnar dvbùshv̀ng bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì we gø íe. Ang taqkèní lvbán ni vyv́ng nv̀mjv̀ng rvtø̀ rì vrv̀m Saint Peter noqngø̀m tø̀m taqø rvcv́ngcèrì nvng vhøm mvngūshì we noqngø̀m tvyø̄rì svng màdvt wá lú nò we gø íe. Yaboqò dvbùshv̀ng zaqlè tvrà nø shvrabín koqkvm pè ang 2013 nøng kèní shvrabín koqkvm vyā svng vtoshì bǿì mèpvng rvtø̀ yv́ng vtv̄ng zaqlè tvrà di we nv̀mlat boq gø í long we íe. Kvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vmè dvshà mvré. Tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbe ó. Chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárì ó. Màyø̀m màmàrúng nì mvhøtne. Vmè ó lvpat pàshàì yvkràí. Vmè dvcø e. Angcèrì paqzí hang dø. Gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà. Dv̀ngkù pè vpè kagø dvbvng rà. Vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtnà rà. Svrvm vjora í nø kongà vmvra í gø. Vmè ó bv̀nlì màdvjé ó mànà ó. Ngòngcì nècì èyø ó. Angcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkong dèté we. Vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Vmè dvshà mvré. Tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbe ó. Chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárì ó. Màyø̀m màmàrúng nì mvhøtne. Vmè ó lvpat pàshàì yvkràí. Vmè dvcø e. Angcèrì paqzí hang dø. Gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà. Dv̀ngkù pè vpè kagø dvbvng rà. Vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtnà rà. Svrvm vjora í nø kongà vmvra í gø. Vmè ó bv̀nlì màdvjé ó mànà ó. Ngòngcì nècì èyø ó. Angcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkong dèté we. Vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Svrvm vjora í nø kongà vmvra í gø. Vmè ó bv̀nlì màdvjé ó mànà ó. Ngòngcì nècì èyø ó. Angcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkong dèté we. Vmè svng ngà nø nvng shvngbeí mvrè zaqí. Gvray mì mvrè zaq laqshaqí. Mvrè mvtvng vmè ó lvpat nø. Mvrè mvtvng vmè ó lvpat nø.